Hola, soy yo. Gracias por estar aquí otra vez. Hoy quiero contarte algo que me pasó hace unas semanas. Algo que me hizo entender lo importante que es cuidar los pies. Aunque a veces no les pongamos atención, ese día desperté cansada, muy cansada. Había tenido una semana llena de tareas, trabajos, exámenes, ya sabes. Esas semanas en las que parece que todo se junta. Yo solo quería respirar. Entonces decidí, después de clase, irme directo a una alberca cerca de mi casa. Es pequeña, tranquila, casi nunca hay gente y cuando llegué, solo se escuchaba el agua moviéndose suave y unas hojas bailando con el aire. Me quité la mochila, me solté el cabello y me senté al borde, justo donde el sol calienta un poquito la piel. Metí primero las puntitas de mis pies, lentito, como probando la temperatura, y apenas el agua los tocó, sentí un escalofrío suave que subió por mis piernas. Me estremecí tantito. Soy muy sensible ahí, demasiado. Luego hundí los pies completos, dejé que el agua me los cubriera y cerré los ojos. Todo se volvió tan silencioso, tan calmado, que sentí como si por fin pudiera soltar toda la tensión que traía guardada. Mientras movía los pies bajo el agua, me di cuenta de algo. Los sentía raros, como cansados, pesaditos, y cuando pasé mis dedos por la planta, sentí la piel áspera, reseca, como si hubiera olvidado cuidarlos por semanas. Me dio un poquito de pena conmigo misma. Pensé, ¿por qué los descuido tanto si son los que me llevan a todos lados, a clases, al trabajo, a caminar cuando estoy estresada? Y ahí, mientras el agua se movía suave alrededor de mis pies, decidí cuidarlos de verdad. Los hundí un poco más y los acerqué a la pared de la alberca, esa textura rugosita que tienen, y empecé a frotarlos muy suaves, circulitos pequeños, casi como acariciándolos. La piel muerta empezó a soltarse, poco a poco, como si mis pies estuvieran dejando ir todo lo que habían aguantado en la semana. Sentí un alivio que me recorrió desde los dedos hasta arriba, por los tobillos, y luego, como una ola suave por todo mi cuerpo. Mis hombros se relajaron, mi respiración se hizo más lenta. Y por un momento olvidé todo, los pendientes, las tareas, los problemas. Solo estaba yo y el agua cuidando mis pies. Me quedé así un buen rato, frotando despacito, despacio, hasta que empecé a sentirlos más suavecitos, más ligeros, como si respiraran. Luego pasé mis dedos entre los deditos de mis pies, muy suave, y el agua se metía también, refrescándolos, metiéndose en cada rinconcito. Me dio un escalofrío rico, pero también un sentimiento raro, como si mis pies estuvieran suspirando conmigo. Después cambié la posición, los saqué un poco y los dejé al sol. El contraste del agua fría y el calorcito tibio fue demasiado relajante. Pude verlos brillar por las gotitas, mis pies ahí rosaditos, tranquilos. Y me di cuenta de algo que nunca había pensado: cuidarlos, exfoliarlos, no es solo estética, es agradecimiento. Ellos me cargan cuando estoy triste, cuando voy deprisa, cuando llego tarde a clase, cuando trabajo muchas horas, cuando camino para despejar mi mente. Y yo casi nunca les devolvía nada. Cuando volví a meterlos al agua, sentí como el agua terminaba de llevarse todo, toda esa piel reseca, toda esa tensión, y solo quedó la suavidad. Me quedé más de una hora, solo moviendo mis pies en el agua, jugando con mis dedos, respirando suave. Como si cada movimiento me calmara más. El tiempo pasó lento, bonito, tranquilo. Y cuando me levanté para irme, sentí mis pasos diferentes, más ligeros, más libres. Y mientras caminaba hacia la salida, todavía podía sentir el agua resbalando entre mis dedos. Esa sensación tibia, relajante, como si el agua siguiera acompañándome. Cada paso que daba se sentía tan distinto, tan liviano, como
como si mis pies estuvieran flotando y yo no podía dejar de sonreír solita, porque jamás me imaginé que algo tan simple me hiciera sentir tan bien. Cuando llegué a casa, me senté en mi cama, levanté los pies y los miré con calma, rosaditos, suaves, como si hubieran renacido. Los toqué despacito con la punta de los dedos y me sorprendió lo suave que estaba la piel. Me dio un suspiro profundo, porque ese día, por primera vez en semanas, me sentí en paz conmigo misma. Abrí la ventana, entró una brisa suave y me acosté boca arriba, dejando que mis pies respiraran un rato más, como si tuvieran vida propia, como si ellos también hubieran estado esperando ese descanso. Esa noche, antes de dormir, aún podía sentir ese hormigueo rico, ese cosquilleo relajante en la planta, esa sensación de todo está bien, que solo aparece cuando por fin te das un momento para ti. Y pensé en todas las veces que caminé rápido, que corrí, que me desesperé y jamás me detuve a agradecer. Mis pies me han llevado a tantos lugares, a clases donde aprendí cosas nuevas, a trabajos donde crecí, a caminatas donde lloré, a momentos donde me reí hasta que me dolía el estómago. Y nunca les decía gracias. Por eso, esa noche, mientras mis piernas se relajaban y mis ojos se cerraban lento, prometí algo. Prometí que nunca más iba a ignorarlos. Cada semana, aunque estuviera cansada, aunque tuviera 1000 pendientes, me iba a regalar ese momento, ese ratito solo mío, ese ritual donde el agua, la exfoliación y la calma se volvían una sola cosa. Y lo cumplí. La siguiente semana volví a la alberca y cuando mis pies tocaron el agua otra vez, sentí esa misma caricia fría que me recorría la piel, esa misma paz, esa misma ternura, como si mis pies me dijeran gracias por volver. Cada vez que repito mi ritual, siento que me reconecto conmigo, con mi cuerpo, con mi mente, como si el agua se llevara el estrés, la ansiedad, todo lo que cargo sin darme cuenta. Y con cada exfoliación suave, cada frotadita delicada, siento que mis pasos se preparan para una nueva semana, más firmes, más ligeros, más felices. A veces, mientras estoy ahí sentada en el borde, viendo mis pies moverse bajo el agua, me río bajito, porque nunca pensé que algo tan pequeño, tan simple, me enseñara tanto. Me enseñó a escuchar mi cuerpo, a respetar mis límites, a cuidar lo que siempre me sostiene, a darme amor sin sentir culpa, porque cuando cuido mis pies, cuando les doy ese cariño, también cuido mi corazón y mi mente y todo lo que soy. Y cada vez que salgo del agua y camino hacia la puerta, siento esa misma ligereza, ese mismo alivio, como si el mundo pesara menos, como si mis pasos, de verdad, hubieran aprendido a volverse libres.